วัสดีค่ะทุกคนวันนี้บทเรียนของเราก็มีชื่อว่า Nature is best ดู now กันเลยค่ะคำตอบที่ได้เนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นคำว่า banana leaves leaf green เก่งมากค่ะ Our purpose today we will study nature is best to comprehend analyze summarize interpret give comments reasons examples from listening and reading and now let's review vocabularies geographical features หรือลักษณะทางภูมิศาสตร์นะคะ now repeat after me a bay a mountain range a cliff a canyon a coral reef a plain a lake a waterfall a glacier a desert โอเคค่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะมาดูแบบฝึกหัดกันหน่อยนะคะเดี๋ยวครูเนี่ยจะมีชื่อสถานที่ท่องเที่ยวให้พวกเรานะคะให้พวกเราไปเปิดดูซิว่าสถานที่ที่มีชื่อแบบเนี้ยมันเป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่แบบไหนแล้วก็อยู่ในประเทศอะไรนะคะเรามาดูกันนะคะชื่อตีตีกากาเนี่ยนะคะตีตีกากาเป็น lake นะคะ lake ตีตีกากา is in Bolivia and Peru Number 3 the Grand Canyon the Grand Canyon is in the US Number 4 the Andes is the mountain range and is in South America Number 5 the White Cliffs of Dover are on the coast of England and the last one the Gobi is desert is in China Now let's listen to the first place Muir Woods is a 559-acre forest situated 12 miles north of San Francisco. 240 acres of the forest are made up of giant redwood trees. Close to the Pacific Ocean, they are often covered by fog, which provides the perfect environment for the redwoods to grow so tall. Okay, now let's answer question about the place. What is it? It's Muir Woods, correct. And where is it? Yes, it's north of San Francisco and close to the Pacific Ocean. The last question, what is the tree's names there? Right, it's giant redwood. Okay, now let's listen to the second place. Ayers Rock, also known as Uluru, is a sandstone rock formation in the southern part of the Northern Territory of Australia. Humans first settled in the area more than 10,000 years ago. The rock is sacred to local Aborigine tribes. Ayers Rock is listed as a World Heritage Site. Now, let's answer to the questions. What is it? Is Ayers Rock or Uluru? What is it made of? It's made of sandstone rock. Where is it? It is in the southern of the north of Australia. And how is it important to the local tribes? Yes, because it's sacred place. That's all for today. Thanks for watching. Goodbye.